Икки спортсмен таххан эмиэ алаатылар. Ол курдук хаҥас өттүгэр Ариан Мэрин, уҥа өттүгэр Руслан Слепцов. Руслан Слепцов. Ариан Мэрин ааттанна гынан ньутуар сүрэхтэнэр. Томпо улууһун Кэскил сэлиэнньэтиттэн сылдьар мас тардыыга спорт маастара, Манчаары оонньууларын республика уонна Россия боруонса призера. Саха дэгит күрэһигэр кэлэн маҥнайгы сырыытыттан Дыгын оонньуутугар сүүмэрдэнэн үһүс сүүмэрдиир күрэҕи кыайан кэлбитэ. Онтон кинини кытары сэргэстэһэ эргийэр бу түһүлгэ саамай эдэр кыттааччыта Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов. Руслан Слепцов тыһыынча икки тыһыынча алтааллаахха кэлсэрин көрбүтэ. Билигин кини толору 19 сааһыгар сылдьар. Сотору кэминэн кини 20 сааһа туолайда. Улахан дьоҥҥо толору көмүөхтээх. Республика эдэрдэрин саха дэгит күрэригэр боруонса призера. Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ боруонса призера. Улахан дьоҥҥо республика боруонса призера Руслан Слепцов. Гарааттан Ариан Мээрин күүскэ турукка Руслан Слепцов дьэ тохтоттулар таарыйды. Уоннатан олох ох курдук оҥостон кэлбит. Руслан Слепцов ол кэмҥэ Баһаам бириэмэ хаалан турдаҕына түмүктээтэ, кыра долгуйуу да баара буолуо, эдэркээн уолга өйөбүлбүтүн биллэрэн ытыс тыын бэлэхтиэххэйин. Руслан Слепцов 19 сааһыгар бүгүн улахан түһүлгэтигэр үс толору сүүмэрдээһини ааһан кэлэн кытта сылдьар. Лера Ариан Мэрин. Бүтэһик секундаларын эргийэйдэр. Ариан Мэрин икки мүнүүтэни толору үлэлээтэ. Кини тутун эргииргэ бастыҥ көрдөрүүлэргэ биэс эргиирэ буоллаҕына дьэ билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Ариан Мэрин көрдөрүүтэ 5-9 эргиир. Руслан Слепцов Хаҥаластан көрдөрүүтэ 4-4 эргиир.